O aʻu na ou taʻoto na moe o filemu, o lagolago i na matausia e Iesu, malie lou alofa le leoleo lelei, ua maua i loʻu malosi, ua toe alai nei. Lenei o laʻu taulaga, taulaga faafetai, loʻu tino, loʻu aga, ga ua mao tuuina atu ai, ia fai ai lau pule ma e faatonu mai i mea uma lava e tusa ona fai. Ia faapei o Enoka na oulua mafutai, ia ta faatasi pea ma oe ia ou manuia ai, ia na o lau afio ia ou naunau i ai, i aso uma lava o loʻu olaga nei. Lenei o laʻu taulaga, taulaga faafetai, loʻu tino, loʻu agaga, ua tuuina atu ai, ia fai a lau pule ma e faatonu mai i mea uma lava e tusa ona fai. Haleluia, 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 haleluia. He mamalu, e mamalu, e mamalu ʻoe. Sili, sili ʻoe Ieova e le Tupu o Tupu ma le Atua o le faavavau. Osana, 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 aleluia. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Glory, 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 glory. Haleluia, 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 haleluia. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faanetaga. O lea tupulaga ma lea tupulaga e vii ai lou suafa. E maualuga oe, e silisili ese oe, o le paia oe o Isaraelu. O le paia oe o le lalolagi atoa ma mea o tumu ai. O ala ua fio ia le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Osana, Osana, Osana. Haleluia, e faalogo mea uma i lou siufofoga. Haleluia, e tetemu agaga faasalavei Satani ma ana au i lou viiga e ala iā Iesu Keriso, le Alii o le manumalo. Glory, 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 glory. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Taitama lenei taeao, viia la ua fio, tumau ia te oe lou lava viiga nei e oo i le faavavau. Tai matou maua lenei vaega foi o le taeao i le matagofie, una pogi sa le po, au matou tu i luma o lau fio i au faamanuiaga valaau i lou agalelei silisili ese, matou faasoa foi o ai se tasi e tau ane, valaau ia i au faamanuiaga. Faamanuia le aiga o i upega tafailagi i le aiga ma le aiga, i le uso le atuafafine, tama o le tina, aemaise foi o au auauna foi o le matou mafuta, ina ia faasoa lau talalelei ma le matagofie matou te olioli ai. Viia le suafa o le Atua le Tama, Le Atua, le Alo o le Atua, le Agaga Paia, o ai se tasi o alausu mai foi lenei taeao i lou viiga, faamanu lou suafa, manumalo ia faamanuia mo ia i lenei taeao. Lau upu, valaau, fesoasoani mai, le Agaga Paia o lau afio, talatala, haleluia, se mea o matou tapena i ai mo matou sauni e faalogologo i ai, o le Agaga o lau afio e faia ai mea uma ma ia iu atu mea uma i lou viiga, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Ia, faatalofa i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, talofa ia te oe le faletua i lenei taeao. Haleluia. Pens. Aleluia, aleluia. Ia, viia le Alii, o lau susuga foi i le tamaitai pule aoga. Viia le Alii, i le Atua le viiga. Ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga. Lau polokalame i lea taeao ma lea taeao. Aleluia, tuutuulima le afi. Aleluia, passing the torch. Aleluia. Ia, agalelei le Alii, o lo faatalofa atu i upega tafailagi, faatalofa foi i le tatou fale ualesi Global Kingdom. Aleluia, ia i ai le agalelei o le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu foi i taitai, e le gata foi lea o outou o lo o faapolokalameina i lea aso ma le aso o le tatou fale ualesi. Ia alofa atu i lau susuga i le Faatonu, e le gata i lea o lou autau, ia po o lou, po o lou auvaa. Ia so o se fale ualesi o alagaina le manumalo o le Atua, o lo o tatou tufi taufaoina ai manuia o le Atua, ia i ai le manuia o le Atua i luga o le faasoa i lenei taeao. Talofa Savali. Saluvi ia le Alii, malo, malo le viia le Atua. O Haleluia, manaia o lenei taeao, ia fai si malulu o le taeao, ia ae haleluia. Ae ese le manaia o le mafanafana o le Alii. Praise God. Ia, o le feau a le Atua e aumai le upu a le Atua i lenei taeao, i le tusi a Paulo iā Filipi, o le faafetai o Paulo ona o galuega a le Atua i Filipi, ia ma lana tatalo mo i latou le galuega a le Atua i Filipi. Viia le Alii o Filipi, o le uluai nuu lava lea o le, o le kolone o Roma. Po o le tasi nei o kolone o Roma e tau o Filipi, na igoa le igoa o le, o le, o le nuu lea ina o pulea e le tamaloa o Alesana le Sili le lalolagi. O le igoa lea o lona tamā, viia le Atua. Ia o lea na ia faaigoa ai le aai lea ina ua ia mauaina. Ia, viia le Atua. Na taunuu i ai Paulo i le, ona o le valaau. Na taunuu i ai Paulo ona o le valaau a le Agaga Paia i le mataupu 16 o le tusi a Galuega a le Au Aposetolo, na valaau ai le agelu pe na valaau ai le Agaga Paia iā Paulo. Paulo, faaauau mai i nei i Maketonia lau sau i Maketonia nei. Matou fia ola i ai le feau lea tatau ona e sau e aumai mo i matou. Te i Paulo o le faaaliga na vaai ai Paulo. Ua vaai atu o la e valaau mai le tagata Paulo sau, sau, sau i Maketonia nei. Ia, lea na alu ai Paulo. Na le alu ai Paulo i le manaoga sa i lona loto e alu agai i Efeso e, e tala'i ai. O le mafuaaga na na talaia muamua ai e Paulo ia Filipi ma nuu o Europa, ae faatoa sau ai i Efeso nuu o Asia, a o Asia lea e agai atu ai le Asia iti, lea e agai atu ai le malaga. E sina tala foi o le, o le manaia o le faalogo i le Agaga Paia, how to listen, hallelujah, what the Holy Spirit speaks in our heart, hallelujah, viia le Alii. Manaia ia le faalogologo e lagona lelei le Agaga Paia e fai mai, tuu, tuu le mea na e pisa ai le aiga. Tuu, tuu le mea na ou te faia e, e faaletonu ai lau savaliga. Paulo Atonio, Hunt, oh, talofa, talofa, talofa lou uso. Viia le Alii, talofa atu i Hawaii, talofa le aiga mai Hawaii. Ia, viia le Alii o a mai i lenei vaega o le taeao. Ia faamanuia atu. Ou te iloa lea ua ta le 6 ia te ua tea le 6, ia o lea faatoa tea atu le itula e 5, tea le 4 i Niu Sila. Ia viia le Alii. O le o le ou te avatuga le tala le ia o le manaia ia o le tatou faalogologo i le Agaga Paia ma le fetalai mai o le Agaga Paia. Ia ua a tatou a ua a leai se Agaga Paia tatou te fesetai e ese a mea tatou te polokalameina, ese mea la e fai mai le Agaga Paia ia te i tatou e ao ona tatou fai. A fai loa i le tatou malosi, pe fai i le tatou le faalogo, tatou fesetai loa. Manaia o le fai le malologa a le aposetolo ae faalogo le aposetolo ma vaai le aposetolo i la le agaga. Mataupu 16 o le tusi a. Haleluia. O le tusi lea Galuega a le Au Aposetolo na e fai atu ai le e faapea nei le Agaga Paia e alaga mai ai le tagata na e valaau vaai ai le faaaliga le aposetolo sau i Maketonia nei. O le nuu muamua la lea o le aai lea o Europa na muamua taunuu i ai o faasolo atu e alu atu i aai o Maketonia. O aai o Maketonia e i ai Tesalonia, ia o Perea, sau agai i i le aai lea o Filipi. Haleluia! E taunuu atu la Paulo, o le aai muamua lea na ia muamua ia sopo atu i ai ua alu atu agai i ai. Mataulia o nuu ia pei e soonuu a, a o nuu o Europa. Viia le Alii. Uma loa ia Asia Iti, tofu atu ma Paulo maua le eleele lea e taua, haleluia, o Filipi. E alu atu la Paulo e fai asina, viia le Atua, pei o le aai lea lea e toe tusi ai Paulo, ae pei ona faamatala atu le nuu lea, o le nuu lea lea e tatou te talanoa i ai i lenei taeao, ma le manaoga o Paulo, haleluia, e faafetai, haleluia, ona o le galuega a le Atua i Filipi. Ia ae amuia foi, faatalofa atu i le i le aiga lea mai Kalilaia, talofa Lofulu, talofa Moemalo, viia le sister Moemalo, viia le Atua. Ia lea la ua oo i ai, amata loa ma le galuega i Filipi, ae manaia le amataga o le galuega, e le i amata i ni tamaloloa. Aleluia! E leai se ekalesia mataulia o lea faatoa alu. E faapena le tatou olaga, tatou te sailiili, e le faapea tatou te mananao tatou te o, e le pei o tele o isi mea te alu atu la ua nofo mai le ekalesia a. A o le tatou sailiili, tatou te o e le mea ua valaau ai le Atua ia te i tatou. Ia o lenei foi galuega, ia o le galuega na faailoa mai e le Alii. Praise God. Haleluia, na amata mai le fale o le isi aiga, sau le fale o le isi aiga, oo mai le fale o le aiga lenei. Haleluia, viia le Atua. Praise, e oo mai lea le galo fale o le aiga nei, o laitiiti lava foi isi ia, ia, o i ai fale o le aiga. Ia, lea ua faalautele e le Atua i totonu o lenei fale, ia atoa ma ua faamanuia mai le Atua ua fai le fale falesa, ia ma sina vaega foi o le hall e fai ai ngā ia polokalame a le autalavou. Ia ua e faalautele e le Atua. Amene. Aua e te alu e te alu atu o i ai se mea. Ia e alu ma lou talitonu o le Atua na valaau ia te oe. He is our provider. He is Jehovah Jireh. Viia le Atua. O ia foi na te aumai ia te i tatou e pei ona ame iā Aperamo o le mamoe e osi ai taulaga. Ia o le mamoe lea. E faapena ona lea ua taunuu Paulo i Filipi. E taunuu atu Paulo, vaavaai atu Paulo, ae taunuu atu Paulo ae fetaui ma le fafine. Alu atu Paulo e savalivali atu Paulo i, i le aso lea. O le aso tonu lava o le Sapati, o le aso o le Aso Sa. Ae alu atu Paulo i ina e tatalo ai. Ae tau atu i le fafine, i fafine la i ai. O le fafine e sau mai Tuatira. O Tuatira o Asia Iti e i ai i le mea lea na i ai Paulo vaai ai i le, i le, i le faaaliga o valaau mai. O le fafine la e sau e faatau ie, a, se le manaia. Se i vaai lenei fafine e fealuai a ma le agaga o le Atua ma faamanuiaga a le Atua. A ua faalauteleina le fafine ona o ai? Ona o le oo atu o le upu a le Atua, o le oo atu o le sharing, haleluia, o le upu a le Atua, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. O ka se aulelei. Viia le Atua. Ia, o le, o le, o le faamatalaga na o le nuu, le nuu lea lea ua toe tusi ai Paulo. Lea e faafetai ai Paulo. Haleluia, ona o le galuega, o le faatinoina o le galuega a le nuu lea. Ia, o lea la ta talatalanoa atu ai i le nuu lea. Viia le, o au o Paulo ma Timoteo o auauna a Iesu Keriso, i le au paia uma lava oi, oi, i le au paia uma lava o iā Keriso Iesu, o e oi Filipi atoa ma epikopo ma, ma tiakono. Viia le Atua. O le la tusi lea ma lona atalii o Timoteo. Nisi taimi e tau ai e Paulo le aualii ia o ona uso. Nisi taimi e tau ai e Paulo o lana fanau faaleagaga lea e i ai le tusi ia Timoteo ma Tito. Ae ese le manaia o le tatou vaavaai i le amataga o le galuega ma le faalogo i le siufofoga o le Atua o fetalai mai. O le mataupu lena e e 16 o le tusi a galuega, pei ona uulima ai tagata ma taumafai i le au aposetolo, ia ma taufai e tuuina atu ia ua sau le faaaliga totofi le aualii ia e ave e fai ma auauna e o e talai le tala so'u avatua le mataupu muamua le 16. Ua oo ifo foi o ia i Teipe ma Lusa, faauta foi sa i ai le tasi soo o Timoteo le igoa o le tama a le fafine Iutaia faatuatua, a o lona tamā o le Eleni ia. Ia o i la na fetaui ai Paulo ma Timoteo. Haleluia, o lana malaga faalua, malaga muamua na, na sau ai Paulo tau tonu mai ia i nuu ia. O Teipe ma Lusa ma Ikonio ia ma, ma Antioka, Antioka Pisida. Tau mai lea i o na toe foi lea o Paulo ma Panapa, a lea ua leai se Panapa, o lea ua o mai ia tamaloa lea o Paulo, le aposetolo ma Sila. Viia le Alii. Ae o Panapa ma le tama o Ioane, lea na tusia le tusi a Mareko, o Ioane Mareko. A lea ua o mai tamaloa o Paulo, haleluia, ma, ma lana tama lea o, o Sila, o mai loa i, i Lusa ma Ikonio, lea tatou te maua le faamatalaga, ua maua ai le tamaitiiti lea e tatalo e igoa ia Timoteo. O lona tinā o le Iutaia, a o lona tamā o le Eleni. Viia le Atua, se faalogo mai la le faipule. Ua mavae ona, ona latou ui ane i Ferukia ma le nuu o Kalatia, a ua vao ia e le Agaga Paia, aua latou te tautala i se upu i Asia. E se le manaia a vai la e fai mai tuu le aua ne i faia se tou talaiga. In other words, aua tou te talai. Se mea e faafaigofie ai. Fai mai aua le faia se upu i Asia, vao ia e le Agaga Paia. Lea ua oso mai nuu o Ferukia ma Kalatia, o Kalatia i ai nuu foi ia o Lusa ma Ikonio ma Teipe. Nuu ia o, o, o le tama lea o Timoteo o le Kalatia. O nuu uma ia e taua i le taimi nei o Turkey, ia po o Take, a, viia le Atua, Asia iti. Ae te ua fai mai le tala a le Tusi Paia, lea fai mai, aua latou te tautala i le upu i Asia. Lona uiga, aua e le o se taimi nei o Asia, o le taimi nei faaauau le malaga i se mea mamao, lea faatoa uma atu nei foi na o atu, haleluia, sa i le isi pito o Asia o Kalatia, ae faasolo atu loa le galuega lea, lea tau mai ia i, aua le ne i ua vaoia e le Atua, aua ne i fai se upu i Asia. Ua oo foi latou i Musia ona taumafai ai lea o i latou e o atu i Pitunia, a ua le mafai le agaga ona latou o. Vai e tau mai lava e le agaga mai stop. Aua tou te o i i, o nuu uma na o Kalatia, o nuu uma na o Asia, e le i oo mai le taimi lenei. Taulia o Asia e tasi lava le nuu na oo i ai le talaiga ae alu atoa le kala atoa e uiga i le feau a le Atua. Mataulia o Asia i ai nuu ia o Efeso, Semurana, Perekamo, Tuatira, nuu e fitu ia po o ekalesia e fitu ia na ave i ai le tusi e Ioane. Haleluia. Lea na tusi ai Ioane le amata ai le tusi e faaaliga le mataupu e lua. Na tasi lava le ekalesia na oo i ai Paulo talai ai, ae tumu atu i tagata. Matau lea o le tele o nuu o le nuu lea, lea ua muamua taunuu atu i ai Kalatia ma nuu uma ia o Kalatia. Haleluia, lavea uma ia Asia iti. Ae ese mai ai la le vaega lea i ai Efeso. Praise God. Na fia alu i ai Paulo ona o le nuu tele. Pei o lona naunautaiga e alu i Roma, ae na faia lava e le Atua le taimi e alu ai i Roma. Ese le manaia o lou tuu aulafo a. O le a le mea la e fetalai mai ai le Agaga Paia. Talofa atu Amerika Samoa, talofa ia Anthony. Hallelujah, Tauvasa, Tanuvasa family. Talofa Litasi, talofa ia i le uso auauna, tapena foi mo tiute ma faiva ma galuega. Ia, alofa atu ia Tutuila, Amerika Samoa ma le Paleona. Viia le Atua. Manaia ia o le tatou malamalama ma le tatou faalogologo mai loa lelei o le leo lea o le Atua, the voice of Christ, le igoa ai le Ekalesia i Tutuila. Lea na taitai e Tiro, ua maliu la si toeaina, ia a lea ua, ua, ua salalau le galuega a le Atua e taua o le voice of Christ, o le leo, o le faalogo i le leo o le Atua. A, faalogo la i le leo o Iesu e ese le manaia, o le siufofoga na o le Agaga Paia. Ia lea faapea mai, aua tou te o atu i Asia, viia le Alii, praise God. Aleluia, aleluia. Ua iloa e foi e Paulo le faaaliga i le po, o le tasi tagata Maketonia ua tu mai ma ai oi mai ia te ia ua faapea mai, sau i Maketonia nei. Ia lea la, lea ua le fuaiupu e 9, a, o le tusi lea a Galuega a le Au Aposetolo le mataupu e 16. Vaai e faatonu mai iā oe e le, e le Agaga Paia. Amene. Aperamo, tuu lou nuu. Mataupu e 12 tusi a Kenese. Tuu lou nuu ae alu i le mea ou te faasino ia te oe. Tuu lou nuu, tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tamā. Faafefea kuua lou nuu, kuu le aiga o lou tamā, ae alu i le mea ou te faasino ia te oe, alu pogisa. O le alu lena a le tagata e alu e taitaiina e le Agaga Paia. E le alu i se mea la le faaputuputu mai ai ni tagata. E le alu i se mea la le ua tuu mai ai se ekalesia, no. E te tu i luga e alu. Viia le Alii. Praise God. Ia pei o le pei o se feau na a la le faalogo i le leo o le Agaga Paia, e taitaiina foi e le Agaga Paia mea uma, e faailoa e le Agaga Paia mea uma. Lele ua alu. La le ua alu Aperamo, ae le i faapea mai alu i Sasae, alu i Sisifo, alu i Matu, alu i Toga po Saute. Tu i luga alu i le mea ou te faasino ia te oe. Ae tu Aperamo alu agai i Sasae. O in, ae tu Aperamo alu agai i Sisifo, a i tusa o Saute Sisifo, ua le nofo i Patanarama i le taimi lea. O lai Karana po o Suria Aperamo i le taimi lea. A ulo i Kalitaia, e o e mamao le mea lea i Mesopotamia, lea na sau ai Aperamo, sau loa nonooti lona tamai i Karana po o Suria. Ia o lea la ua toe valaau le Atua faaauau lau malaga, alu. A lea ua alu agai i sisifo, alu atu loa tau i le nuu lea. Ae ui atu i le itu i sasae, Tito 29, talofa. Malo le soifua i lau susuga a le toeaina Papakura. Ia ou te iloa ua e tapena mo tiute ma faiva o galuega. Ia manuia faifaimalie lou taeao. Agalelei atu le Atua i luga o le auala ma le pasi aua tamaiti aoga, aua le soona faia lou vae. Ia, viia le Atua, manuia ou ala i lenei aso. Alofa tele mo oe lou uso. Leone alo tapuvae, talofa lou uso, talofa, talofa lou uso. Viia le Alii, faafetai galue, faafetai foi mo le auaunaga i lea taimi ma lea taimi. O lea ou te ia Filipi, a lea ua ou foi mai i, o lea ou te alu atu agai i le valaau a le Atua na valaau ai le Atua, na mafua ai na oo Paulo i Filipi. O lo tatou faalogo i le siufofoga o le Atua fetalai mai, atoa foi ma lo tatou lagona lelei o le siufofoga o le Atua. Hallelujah, praise God. o lo o fetalai ia te i tatou pei ona fetalai ia Aperamo, tuua lou nuu ma tagata o lou nuu, ae alu i le mea ou te faasino ia te oe. Ae sole ai ia koʻiga. Haleluia. E ese lava le valaauina o le kerisiano. Haleluia. O le atalii ma le afafine o le Atua. A o le manaoga foi ia e matua faalogo i le mea ua fetalai mai ai le Atua. Faatalofa atu faamatua inu ma tafua i le tinā tatalo. How are you? Ia, ia i le agalelei o le Atua lenei taeao ma le faatasi mai foi i le, i le aso mulimuli foi o lenei vaiaso faagaluega. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua ma le faamanuiaga a le Atua ma lana faamalologa mo oe le sinā tatalo. Faafetai tatalo. Lea la ua tulai le tamaloa o Paulo e tusa o lona manaoga e fia tala'i loa Efeso, e fia tala'i loa i Asia Iti. A o le siufofoga o le Atua ma, ma le faaaliga ua na iloa, lea i le mataupu le 16 o le tusi a, o le tusi lea Galuega a le Au Aposetolo, o le fuaiupu le 9, lea la ou toe faitaua. Ua iloa foi e Paulo le faaaliga i le po. Na moe le toeaina o te u vaai atu i le tagata, i le tagata la e tu mai, o le tasi tagata Maketonia. Ua ala ona iloa le Maketonia ona o upu a le tagata la e fai pea mai. Haleluia. Ma ai oi mai, mai ia te ia, ua faapea mai, Sau ia i Maketonia ma fesoasoani mai ia te i matou. Vaai la le faalogo a le tagata na tuua ai le toe le tala'i i Efeso. E mulimuli ane fo'i mai Paulo faatoa toe tala'i, faatoa tala'i i Efeso. A ua anu loa na i Maketonia, o Maketonia o le, o le itu i Europa, a o Asia Iti lea e valaau ai le Atua. La lea ua savali atu le aposetolo. E faapena lau savali, e faapena lau agai, e faapena lo tatou faalogo, fai le mea la e finagalo i ai le Agaga Paia. Haleluia. Ona e le ona e le ona e mautinoa lea o le mea lea e te ua e le fesouaina, aea, ua e alu i le ala saoa ona o le Agaga Paia. Lea la ua ala atu i Maketonia e tusa o le upu mai, aua ne i e faia se upu i totonu o Efeso ma Asia, ae sau i Maketonia nei. O Maketonia o le aai a Europa. Haleluia. O aai ia o nisi o aai tetele ia i totonu o Europa, o aai a le kolone le a le Malo Eleni. Haleluia. Praise God. Ia, lea ua taunuu muamua i le aai lea o Filipi. Filipi la lea e tatou te talanoa i lenei taeao. Ia agalelei le Atua ma paia atu. O le nuu muamua lea o le kolone o Europa na taunuu o le atunuu o Europa po o le ia i le itu lea o le lalolagi po o lea vaega o le konitineta o Europa na oo i ai le talaiga a Paulo amata ai loa i le nuu lea. O le nuu foi o, e sa pulea e le nuu o Maketonia, o Filipi, o Tesalonia, o Perea, ia o nuu ia lea e amata atu ai Paulo ia. Lele ua fai lau, tala, lau talaiga. Taunuu i ai i le Aso Sa. Haleluia. Taunuu le tamaloa i ai. O le taimi la o le Sapate, a la ua alu le tamaloa i tua o le i tua o le nuu e i ai le vaitafe e tafe ai. Ua alu fai ai lana tatalo. E taunuu atu le tamaloa, sole o la le tatalo mai ai fafine. Ia ave le pati mo fafine. Faafetai tinā mo lenei taeao le tatou mafuta mai. Ia lea ua e faalogo mai le faamanuiaga. Haleluia. O le fafine mai Tuatira. A lady, hallelujah, from Tuatira, Thyatira. Hallelujah. Ia lea, lea o, o i, o le fafine lea, o, o ia lea lea na, na taunuu atu i ai Paulo. Ia ma amata ai loa, lea ua tatou amata ai loa le tala. Ia lea la ua toe tusi mai Paulo. Ua toe tusi mai Paulo i le ekalesia, haleluia, le ekalesia i Filipi. A o lau vaai ma lau tilotilo, o le founder o le Ekalesia lea, na amata i fafine. Amata i le tatalo. Haleluia! I le nofoaga o le tatalo. O a mai lau tatalo i lenei taeao? O a mai lau tatalo i lenei vaitau o le soifua ma lo tatou olaga? Ua moomia lau tatalo, tatalo mo Isaraelu, tatalo mo lou aiga, tatalo mo, haleluia, mo lau galuega, tatalo mo le galuega a le Atua. O lo o e faalogologo ai le upu a le Atua a o fafaga mai mai o tatou agaga e le Agaga Paia e ala i le faasoa a le faifeau, le aoao, le failauga, whoever preach the word to us, luga upega tafailagi, tatalo mo lau uo. Tatalo foi mo lea faifeau o e faalogologo ai i le faasoa, ia viia le Alii a o tatou i ai foi i le tatou polokalame Sharing God's Word. Haleluia, tatou tatalo ina ia manumaloina se agaga e faalogologo i le upu a le Atua. Oi sole, la le ua i Filipi le tamaloa o. La le ua ua i Roma le tamaloa o Paulo. O i ina na tusi ma toe tusi mai ai Paulo i le Ekalesia i Filipi. A o lea o le a talanoa atu i le mea na amata ai le galuega, ae le i tusia mai e Paulo, haleluia, le tusi lea. Praise God. O laua ma Timoteo, o Paulo ma Timoteo, o auauna a Iesu Keriso i le au paia uma lava o ia Keriso Iesu, o e o i Filipi atoa ma epikopo ma tiakono. Ua tupu le galuega. E alu ese Paulo ua tupu le galuega. Ua i ai le le agalelei o le Atua. O se ekalesia na matua fiafia i ai le aposetolo, ona o le olaga tausiniō, tauivi, finau, taumafai, manumalo ai. Well organized, well prepared, well planned, and then you succeed. Hallelujah. Ese le manaia o le ola tauivi ma le ola taumafai o le Ekalesia. Viia le Atua, ae na amata i le fafine. Viia le Atua. A ua tupu le galuega a le Atua, lea ua aumai ai le la tusi. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Toe ofo mai ai faamanuiaga a le aposetolo. Haleluia. Ua toe ofo mai ia, ia alofaaga o le aposetolo, atoa ma faamanuiaga ma saafiafiga ia manuia le galuega a le Atua ma ia lototetele i le Atua ma lona mana. Haleluia, e ala iā Iesu Keriso. Ou te faafetai atu i lou Atua i ou manatu uma ia te outou. E le aunoa lau faatoga ma le fiafia i au tatalo uma mo outou uma lava. Haleluia, o faalogo mai. E le aunoa le tatalo. Pei na ou fai atu o le ekalesia na amata i le tatalo continually. Toe faamalosi mai le aposetolo, o le tatalo lava lea e tau mai e le aposetolo. Ia outou manuia. Haleluia. E le galo outou i lau tatalo. Oka, oka, oka. Haleluia. Pei ona ou fai atu, o le uluai taunuu lava o Aperamo i le mea e taua o Kanana, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Haleluia. Na taunuu muamua i le nuu e taua o Sekema ma landa i Aperamo. O le mea muamua na fai e Aperamo, faatu le fatafaitaulaga, 12 tusi a Kenese a o lona fuaiupu e 6 ma le 7. Faatu lana pule laa. E faatu lava lou pule laa i lou fale, a? La i ai lau laulau e te nofo lelei ai iā oe, ae a? Toatuli, pe te nofo faatoga i le Atua, talanoa i le Atua, osi lau taulaga i le Atua i lea taimi ma lea te tatalo. Pray. Hallelujah. Tatalo i le Atua ina ia faamanuia mai lana galuega. Tatalo i le Atua ina ia faamalosia oe. Tatalo Aperamo. Fuaiupu e 8 o le tusi na Kenese, ua toe me'i atu Aperamo i Peteli, toe faatu ai foi le fatafaitaulaga e Aperamo. O ka, ko le mataupu e 12 o Kenese lea e fai atu ai lau tala, faatu ai le fatafaitaulaga, la le tatalo. Pei ona ou fai atu, amata le galuega i le tatalo, lea foi ua toe faapea mai le aposetolo, ua leai le aposetolo ma Filipi, o lale ua i Roma. Ua iloa e le aposetolo ua oo mai ona taimi. Understand lelei le aposetolo ua lata lona oti. E oo le taimi ua iloa e le aposetolo ma lona soifua auauna i le Atua, iloa lelei e le aposetolo le mea e nofo ai, ua iloa e le aposetolo le pale e pale ai. Ae te le i oti a o e nofo i le lalolagi nei malamalama i le galuega a le Atua. Fitauli ma faigata fetaiai mai tatou, aua e te alo ai, a o lou fiafiaga lena. E te asaasa mai go through problems and suffering. Tatou te ui mai totonu o fitauli ma faigata. Tatou te manu ae, tatou te vaai i le manuia o le Atua. E pei lava o le tagata fai faatoaga. Vaai atu le malu mai o le vao. Vaai atu i laau tetele. Tā i lalo, tā i lalo, tā i lalo. Ua vaaia le malamalama. Toto le talo, toto le fai. Lale, fea na maua mai ai lea fai? Na maua mai totonu o le togavao. Fea na maua ai lea talo? Na maua mai ina ua galueina mea faigata. Haleluia. I le auaunaga, tuu i lalo le vao matua, tā i lalo le vao. Haleluia, tau faafefe mai. Ae a, lele ua alu ese, a lele ua tu mai le maumaga, le toaga, oka vaavaai atu le gimogimo i o. Lele ua fai pusa talo. Haleluia. Lele ua fai pusa talo. Lale ua avatu i Niu Sila. Lale ua ave i Ausetalia. Lale ua avatu i Amerika Samoa. O le faatoaga fai oka. Sole pei a le toga. Haleluia. Tailo foi fai ia e maua i luga i Brisbane. A ua ou vaai fai na i Brisbane. O le le aloga i luga i Queensland. Queensland. Ah. O ka le lapopoa o fai. Ua vata o fai na e, o toga fai na e fana, e fana pe a o ina teu e le vaalele. Ah, e i ai le vaalele nga. E, we, alu i le akoa le vaalele, ae teu ai ia, ia toga fai na. O ka o fua la o fai. E, o ina la, haleluia, e le o se vaota, ae leaga e i ai mea e teu ai ma faasi. A o tatou o le avatu ai se faataitaiga, e te alu atu e tau le togavao. A le palasi i lalo le togavao, luli mai lena, ma le faamalumalu mai lena, e te le ai se talo lapoa. O le uiga o le tala, a tatou le ui mai faigata, e te le faalogoina. Haleluia. E te le faalogoina. Haleluia. Faamanuiaga sautuafafafa. Haleluia. O le mea sa fefe ai. Fai mai Tavita, na ou saili atu iā Ieova. Na ou saili atu iā Ieova, Mataupu e 34 fuaiupu e 4. Ona tali mai lea o ia i le mea na ou fefe ai. Ua sola Tavita, haleluia, mai Isaraelu, ua sola agai Kata. A le faatoa uma atu nei ana fasi e Tavita Koriata. A o Kata o le nuu lea o Koriata. Alu atu loa Tavita, aumai e le Agaga ia te ia faataga faavalevalea. Insane. Alu pei oe se tagata ua leai sou mafaufau. Piipii solo Tavita, ae omai tagata mai, Sole, o le tagata tonu lava lea na ou fasia Koliata. E iloa lelei lava e tagata. Ae, ae vaai atu e tafe le faua. Te iloa oe tele tagata e vaai ia oe o le mea faua kafe la le, le mea ka faua kafe la le ave ave atu le pasi a tamaiti aoga. Le kama o le maakulua faua kafe la le aea. Ese faamanuiaga a le Atua. Haleluia, o lou faalogo i le mea, tuu lou aulelei, tuu le manaia o lau ava ae faakafe i ai lou faua. Haleluia, pe a e faalogo atu faapea mai le Atua, halu faakafe lou faua. A o le foi mea faapea mai tagata, se o le, le lauga a le tagata la, a o mafaufau le tagata la, se kau e le latou aiga o le faua kafe. Le mea sala soo la le le nuu le moe totolo a e kala tagata o tala tagata le mea sala soo i le nuu a se mai sole. Haleluia, viia le Atua. Ui mai faigata. Ha, facing problems and struggles. Haleluia. Ae a. Haleluia. O ina e te vaai manuia, e te tofoina, e te lagonaina i ou tino. Le galuega foi lena e te galue ai. Afai te le i ui mai ni faigata, e te le faalogoina. Haleluia. Le oa ma le tamaoaiga o le Atua. Ou fai atu ia te oe, leaga lea foi ua ou ui mai foi au ia. Haleluia, fealualuai solo mai, fai le fale o lea aiga, fai le fale o lea aiga. A ua e vaai mai lea fale e fai atu ai le, o le fale o le matou ekalesia. Ua aumai mo le faifeau. Haleluia. Ua aumai e le aiga le fale mo le faifeau. Ia lea ua toe fai faalelei le fale. Aisea? Ua ave le matou fanua, le fanua na maua e matou, ave mo le Ekalesia e faatu ai le lotu, e faatu ai le galuega a le Atua. E le faigofie, e sausau le, le fai, ua maua le fanua a lele. Haleluia, o le toatele, toafitu le whanau. Haleluia. A lea ua ave le fanua, ae leai se fanua, o le uluai fanua lea, lea ua maua i totonu o Vaitele. Ae a? Ia lea ua manao, ua manao le Atua fai ai le fale. O atu e leai se fale, nofo le faleoo. Haleluia. Fai le falesa, lea ua uma ona fai le falesa. Haleluia. Ae omai tagata fai le fale o le faifeau. O le fale lea, o le fale o le isi, o le, o le tagata lotu. Ia ua agalelei mai fai mai Fiu, o lau taulaga lea i le Atua. Avatu le matou fale, avatu le matou fanua, a le la matou o i o la le ua maua ai le matou fanua ma lau fanau, le ua maua i Nuu. E le mamao tele ese atu o le pito mai i sisifo o le Maota o Samoa po o le Faatuatua, ia matou te i ai le galuega lea matou te faasalalau atu ai i le taeao lenei. Viia le Alii. O le ui mai faigata lea ou te fai atu, o lea ou fai atu au, ua ou, ua ou olioli, ua ou mimika. Leaga o le tala lea a le Atua ia te au, Fiu, o oe o le tagata ola mimika faavalevalea. O oe o le tagata faoa lou viiga. Aua le mitamita le poto i lona poto. Fiu, aua le mitamita le tagata malosi i lona malosi. Aua le mitamita le tagata mauoa i ana tupe. A ia e lagona ma e mitamita aga leai au le Atua, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo, le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia. E le avatua ia te oe se mea. O au iloa le mea o ke mimika ai. O ke mimika i lou Atua. Na e fai ke mimika ai. Alii matafua. Le Atua na ua e mimita ai. Tatou te mimita, ae ua tatou iloa le tagata faafetai i le Atua, na ia lagaina lou tuugamau, na ia aumaia au mai le oti o lou atalii na le iloa, o lou atalii na oti, ua toe ola. Viia le Alii. Selu Iose, talofa, talofa lenei taeao. Faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua, i se tasi o faalogo ae le i. Haleluia. Ia faatalofa foi ia te oe ma ioe o tatou. Tatou te ui mai tiga. Afai e te, o e ui mai tiga lou aiga, o taatia mai lumanai faamanuiaga a le Atua. Paulo ma le galuega i Filipi, e le i faigofie. E le i faigofie. O le nuu lea na sasa ai Paulo. Aleluia. O le nuu lea na falepuipui ai Paulo. O le nuu lea lea i ai le tala iā Paulo, haleluia, ma Sila ina ua omai Paulo ma Sila, agaleagaina foi e tagata tele a latou tala ma fetogi ma sasa, ua oo ina alu atu le leoleo aumai i le faafalepuipui. A o i na vaai ai Filipi i vavega ma le matautia, vaavaai ai le leoleo o le falepuipui ua agi le afa, lulu le mafuie, ae faalogo atu tagata, na o le leo a la e lagona atu o le aposetolo ma lona soatau la le alalaga ma vivii. Fefefe tagata uma, ua malepe le falepuipui. A la lea e le malepe ia leo tamaloloa la e alaga a le viiga o a mai oe i taimi o faigata. Viiga o le mana lea i le lagi. Viiga O le mana lea i le lagi, viiga o le mana e tatala ai faitotoa i le tupu, i le tupu o tupu. Pese masani a le au faaolaina, viiga o le mana lea i le lagi. Na le lagona atu e toeaiina le leo o le falepuipui i Filipi, o le potu tutotonu o le falepuipui na i ai Paulo ma Sila. This is what the Bible says, what the Bible declare. Hallelujah. The inner room, the inner cellar, hallelujah, all the prison. Na le i ai pagota ia. A tau le potu tutotonu o le tau iā tatou o le numera 9, o le potu matagā. Hallelujah. O le potu pito i sili na uliuli, o le uiga o le uliuli, o le potu le matuā malu puipuia. Hallelujah. Na o sina faamalama i luga. Hallelujah. A tau ai la le malama e alu agai o alo a faapena. Pele ai foi a la e faalogoina le leo. Na muamua malepe le mea le i ai ia le ia le aufaiviiga. Na muamua talepe i lalo e le matagi ma le mafui e le potu le i ai Paulo ma Sila. Malepe le mea la i ai pagota fai atu Paulo, faalogo lelei usu se tou pese lotu, fai se tou viiga i le Atua ae aua tou te pisa, aua ne i alu ese se isi ma le falepuipui. Faatoa malepe mulimuli le fale la i ai le tamaloa leoleo e oso mai. Mua vaai atu ua malepe, tago i le pelu la fasi, la a commit suicide pe faaleaoga ia te ia i le upu lea faa-Peretania. Malu, oh, tole! Sergeant, no, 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 sau, su mai, o le mau kei nei, o le mau kei i uma, te popole. Ua te'i o le manatu o le tamaloa ua leai uma pagota ia le tapena o taeao le faasalaga. Su mai, fai mai le tala, e le i ai se tala mai fai mai o le a se mea ou te faia ia ou maua ai le ia faamaualalo ma aua e te popole o le i uma lea e leai se isi o alu ese e alofa ia te oe ke oki nei. Ua o le mea tonu lava lea na matou iloa o le a tupu ia oe ke sau lava oe koe koe tui lou manava pe tui lou fatu. Ae aua e te popole. Lea ua taunuu Paulo i totonu o Filipi le uiga lea. Amene pe o le o le talaiga lea a Paulo. Lea e tau mai e le tusi a galuega, lana galuega lea. Haleluia, ina ua taunuu i Filipi lea ou te talanoa atu ai. A o lana tusi lea ou te faafesagai, ma te faafesagai. O lona loto o faafetai. O lana tatalo i le Atua, ia manuia, ia manuia, ia manuia le Ekalesia i Filipi, faatupuina e le Atua lo latou loto tetele. Faatupuina e le Atua i se alaga le tatalo. Faataitai ai, tatalo, usu le viiga o le Atua. Malama ae foi lenei taeao, tele o tatou na na usu ae le taeao, kapega, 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 ki le taavale faavevela, ala kua oso alu. A ua le faia foi i le fale lau tatalo, a mea e te le tatalo ai i totonu o le taavale. Sama, sausau mai le ala lau sauni atu ai. Agalelei foi le tapenaga a lau fanau mo le aoga. Mulimuli atu latou, a ia sausau le mea matou te i ai, le mana o lou toto. Matou te manumalo ai lenei aso atoa. Alofa mai. Alofa mai. Tatalo. Oh, ka ni mau tatalo ata faasolo atu nei tatalo ma le matautia o tatalo a tagata. E matautia, aisea o le fesootaiga a le tagata ma le Atua, o le ivitu o le galuega a le Atua, tatalo lana ke fesootai ai ma le Atua, tau mai le mea e fai. Fesootai ma le Atua, mai alu ese ma lena mea. Fesootai ma le Atua, fai mai faifai malie. Fesootai ma le Atua, mai sole, amata iā oe le agamalu, ae le o le amata iā oe le fia fusu. Amene. Le tatalo na amata ai le galuega i Filipi, na amata i le mafutaga tatalo. Viia le Alii. Na ou maua mai le mea lea i le Emanuelu, tatalo, na ua ou mai. A o lea le mea ua sili na ou igoigo i ai pe a ka faalogo atu ai nei pe a omai tamaiti o le matou tupulaga o le matou nuu. Viia le Atua le Tama, viia le Atua le Alo, viia le Atua le Agaga Paia. Vaai oi ou poa oe, aua ne i toe faalogo atu o faalogo. Ioe. Tele o fale ta te tago tau ai fale la e fai ai le polokalame a nai tagata. Ia, mai Paulo na ou faia i lo'u le malamalama ma lo'u le faatoatoa i lo'u le talitonu i a latou mea ia e fai. Viia le Alii. Praise God. Ina ua ou ma'i loa la, ma'i lava e oti ai. Fai le mavaega a si tama o Fiu, Hana, o le a le finagalo o le Atua ia te au, ia e alofa e. Ua kagi si tama, vai le kagi. Ana, ave au i Savaii. O kasi nei tinā le vaivai ola e. Haleluia. O la e mamafa. O lea ua fanau ana i le matama lea lona lua na. Oh, praise God. Viia le Atua. Ae a? Ae ou fai atu i ai, vaai oe, a ou oti, ave au i Savaii. Fai le mavaega. Ua faalogo atu ua uma le ola. Ae fai mai loa hana, a mea ta te le o ai e, i o le Emanuelu. Oka, oka sole. I gou fai mai a. Ua totuu mai i totonu o lou loto lou amio leaga i le Emanuelu. O i ina na amata ona ou tatalo ai. Amata ai ona ou tatalo 80 ma le 84. 84, lou afafine lona lua lena, fanau taimi tonu ana. A ua atu foi si ou afafine la lea alu fai mai lana polokalame i Niu Sila, tagata na igoa ia Lemalu Vatausili. O lau keike tonu lava na fanau i le taimi. Au, viia le Alii. Praise God. Tatalo ai. Amata foi, e fai fai foi talo fesesetai ae a. Faafetai i le Atua. Na ta faatoga atu ma le agaga faamaualalo, tuu mai se avanoa. Tuu mai se avanoa. Na ta tatalo, tatalo foi ua ese le mea e pasi solo i ai lau tatalo. A o le Atua, o le Atua e tuu avanoa ia te oe. O le avanoa lea ua aumai e le Atua lea ua ou nofo atu ai. Faamalosi ia te oe le tatalo. E le faapea laitiiti ni tagata tatalo a. A tatou o e vaavaai i le Tusi Paia, haleluia, le fauga o le aiga o Hana, na faalogo le Atua ae le i tō Hana, ae le i faafanaua e Hana a e le Atua Hana i le taimi lea, ae se i tuu e ula i ai le aiga o Penina. A. Ui mai faigata, e alu e tatalo, oka e alu ma tiga, e alu ma fita, ai sa laka le ula le, i mai mai wala kemi anga nofo ia fes ka ko mea ai, pa le iloa po o le a le mea e alu e tatalo e le, e e foi tatou ma tamaiti ae laku ai foi ia, ioe, ona manao lava lea o Penina ia na o ia le toalua Elekana. Ae a? Haleluia! Ua iu ina la sauni le meaai ae alu ese Hana ma le laulauai. Ua matuā tigā lona loto. Ua savali Hana, faanatinati atu i le mea e tatalo ai. E alu atu foi ala le ata mai le faifeau, sole oo foi faifeau, sole tali ai tatalo a tagata. La ua alu atu le fine la na na memu o ana tala, ua tuu lona loto i le Atua, le Atua, ua tele taimi na ou fai atu ai ia te oe, aumai sa'u tama, aumai sa'u tama, aumai sa'u tama, ua ou mā ia, ia Penina. Tamā, lea ua ou fai atu i le ituaso lenei, o le tama e te aumai, ua sui le tatalo. Sui le tatalo. O le tama e te aumai, ou te toe faafoi atu ia te oe, fai ai lou viiga. E tautua ma auauna o le ma taulaga lea ia te oe. Sui lau tatalo. Haleluia. Aua e te tatalo se faleapa, se taavale, ia aua o mea na sa fai ai tatalo a nai toeaiina i na aso. Te vaai atu loa i le taavale a le aiga te aua tatalo i le Atua e pei lava o le Atua lea e sau tuumalita. Haleluia. Haleluia. O le mea e ofo ai tatalo e leai se isi e faigaluega lau tatalo e fia fai taavale fua i le fale taavale a le aiga la e tele ia ia lana fanau la e galuega. Amene. Faigaluega. Manatu mai le Atua i lau tatalo. Faafofoga e le Atua le tatalo. Lele ua savali mai Hana. A la le ua vaai atu ua uma na fai ua tei le tamaloa i le fai atu e pei ua oga, o le figa ele na oga i le taeao pa na po alii na fai sanga pe na inu sana cocaine na po ia e aua ne i e taua faatasi au ma fafine ula vavale. Ua tautala atu lou loto, ua saili atu lou loto i le Atua. Sau e alu, ia manuia ou ala, manuia oe mai le Alii. Na lea ua faamanuia atu le faifeau. Viia le Atua, tatalo a. Palasi ane i totonu o le paleona. La le ua togi atu e le tagata tatalo o le Atua. Se a le manaia a, kele le oga na e gu i ou tafatafa. Kele le oga na e saeia oe. Kele le oga e tau fai taua mai, ae le mafai ona oo mai leaga o oe o le tagata tatalo. Laveai oe e le Atua. Tele agaga leaga faasalavei ou tafatafa le mea e te i ai. E gu atu ia te oe po o a mea la le loomatua e fai mai. O a mea, ioe. Amene. Ae aua e te popole. E tapunipuni e fai le ona na ma tagata e valuvalua lou tua. Ioe, tagata e toe lelei atu. Ae a? Tatalo a oe. Tatalo a oe e Tanielu. Lale e tatalo i totonu o le paleona, ae faalogologo uma leona o le mea. Tele leona feai nai o tatou tafatafa, o e faasalavei, o e fai mea leaga mai ia te oe. Ae a? Tatalo. Tatalo. Pray for them. Amene tama alofa mai nei leoga. Ia iloa tau tatala atu ia te oe. Amene. Hello? Tele manu feai. Viia le Alii. Ae a le talo a le tagata le faaolaina lele o Konelio. O le Roma, o le Italia, o le taitai au Roma. So le ae fai mai e tatalo, e tatalo, oo le manogi i luma o le Atua. Tusi a galuega. Poka. Vai la e, o le manogi o le ola lele ua faafofogaina e le Atua le leo o lau tatalo, le leo o lau tatalo, le leo i ai le ola, le leo e manogi, le leo e matagofie. Saili i le Alii i lau tatalo. E o le peu ua tatou oso atu i le pa, le aoga o le Ekalesia, le Ekalesia na fau i le tatalo. Matou o mai fai le Ekalesia i i e leai se, ia matou o le fale lava e maua mai ai ia fai. A ola tagata e faigaluega, o si fale faalavaa sa fai i le matou lotu, ou tago toso ai le tapoleni e faaumi atu ai le fale. A oo la ina na sau timuga ma sau le matagi, e asu i luga le tapoleni ona ou alu lea. Haleluia, tau taotao ma ou alu tau goagoa le tapoleni. A oo foi le taimi e fai le matou sauniga ae sau ai le timuga i lalo, ae sau ai le timuga i luga o le tapoleni. Ou fai atu i le Ekalesia, ua oo le taimi o le papatisoga, o ai le tagata e le i papatiso, tu i lalo o le kulukulu lea. Ua oo le taimi e sau ai fai le papatisoga a tatou i le vai. Haleluia, ua ia tali e le Ekalesia. Ae ke le ioe, ua oo le taimi o le tatou papatisoga, ua fai pupua pupu le tapoleni le. Ae tatalo, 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 tatalo i le Atua. Faailoa mai le Atua ia te au le moaka o le fale, fai mai e tatau ona toe faala le fale la sa fai le fale faalavaa sa. Ae omai le Ekalesia, omai leai la le fiu. O le falesa le mea lena. O le a sau vaai, o le a le uumi o apa. O tala ia a le tina na fai mai, o le a sau vaai, o le a le uumi o apa e na e vaai ai o toso ai le mea. Fai atu, ae sole, 18 le 20, fai mai, ae sole, o le falesa la le mea alii. Ia tapena loa, ia na amata loa na tapenapena ai le faiga o le fale, se fale lotu e fai ai le tatalo ma faamautu ai le talo. Ae ui mai tiga, e ui mai faigata, tatou te le mauaina le Atua i se mea faigofie. Pay the price. Ekalesia i Filipi, amata i tua o le vai. Amata e fine, tinā, faamanuia le Atua ia te outou, loto tetele. Haleluia i le galuega a le Atua. Ua fai outou faatusa o le Ekalesia a le Atua. Le foi ua tatou faalogologo a leai se tinā, ioe faapena, leaga o le ata na o le Ekalesia a le Atua. Tatou te tapenapena faatasi ai. Haleluia. Sa mai le feagaiga tuai e leai se talaga o le tou gafa, a lele ua oo mai le Tusi Paia le feagaiga fou e amata i tinā le gafa o Iesu Keriso. Ae le o ni tinā Iutaia, e le o ni tinā Isaraelu, o tinā o nuu ese, Tamara, Ruta, Raava, e amata i fafine amio faavalevalea ma olaga leaga. Tagata ifo i tupua, tagata e le iloa le Atua ae sau ai, ua tau mai igoa o fafine ae aunoa ma se fafine o Iutaia po o se fafine Isaraelu e lavea lona igoa i le gafa o Iesu Keriso. Ia le Alii. Tatalo na fau ai le Ekalesia i Filipi. Lea ua fai mai Paulo e le galo ia te au. Ou te tatalo i le Atua e faafetai i le Atua ona o le galuega i Filipi ma lana tatalo mo i latou e le gata ina faafetai i le Atua ona ua tupu le fatu. Haleluia! Na amata i le fafine lale, lale ua agoagoa'i i latou. Praise God. A ua faitaua mai foi tagata ina ua tupu le galuega. A leai ni taua e fetaia'i ma oe, a leai ni fita e fetaia'i ma oe, a le o le tagata tatalo e te ui mai faigata. E te le iloa le suamalie ma le momosi o le Atua. Faamanuia mai le Atua ia te oe lenei taeao. Agalelei le Atua. Manava atu le Atua ia te oe i ana faamanuiaga. Haleluia. Le Ekalesia na amata i fafine, amata i fafine le Ekalesia. Tina tatalo. Haleluia. Faamanuia le Atua i lau tatalo. Tupu tele lou malosi, tupu tele lou loto tele. Oa i le tamaoaiga ma le faauuga a le Atua. Haleluia. Tatou te faalogo ai i luma o le Atua i lea taimi ma lea taimi. Tamā, ou tagata lau Ekalesia faalogologo i lau upu. O le ala ma le taimi e tau ane ai so o se tasi i lau Afioga na faalogo i lenei taeao, ua ou tatalo ia te oe ia e faamanuia i le loto. Le loto lena, le tinā, le tamā, le uso, le tuafafine, o au auauna, ia i ai lou manuia. Matou te moomia oe i taimi uma lava. Faatasi mai lenei aso, taitai i luga o le ala, taitai i galuega, so o se mea e folau ai, sau, sau le ala i le mana o le toto manumalo ma le toto paia o lo matou Alii o Iesu Keriso. Ia iu mea uma matou te faia ma lenei aso i le viiga o lau afio. Ona o Iesu. Amene ma amene. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Ia, toe faamanatu atu o le tā o le itula e 12, po o le 11 i Niu Sila, ia e agai atu ai le tatou polokalame ai ma inu e mamao le ala. Ua ne i misi ia te oe o le toe polokalame nei o le ai ma inu foi lenei vaiaso i luga o upega tafailagi ona o Iesu. Amene ma amene.